Здравствуйте! Мне подарили вот такой учебник башкирского языка. Давайте мы с вами пройдемся по дням недели. Итак, дүшәмбе – понедельник, шишәмбе – вторник, шаршамбы – среда, кес аҙна – четверг, пятница – йома, шәмбе – суббота, йәкшәмбе – воскресенье. Утро – иртә, көн – день, вечер – кис, ночь – төн. Месяца. Вообще разницы обычно нет, но вот все-таки иногда называют январь ғинуар, һыуыҡ ай, да, һыуыҡ холодный, если вместе, то һыуығай килеп сыға. Февраль, шаҡай, март, буран ай, то есть месяц, когда бураны, апрель, алағай, май, һабан ай, июнь, һөт ай, июль, май ай, август, урағай, сентябрь, һарысай, октябрь, ҡарасай, ноябрь, ҡырпағай, декабрь, аҡ юлай.